da chi'n meindio jyst sôn unwaith eto wrthon ni am y dylanwad mae'r Urdd i gael yna chi ar hyd y blynyddoedd? Wel ie, dwi'n cofio cystadlu am y tro cyntaf yn yr Urdd nôl yn 1976 sy'n jyst yn bod yn 20 mlynedd yn ôl. Dwi'n cofio'r darn. A doedd nilles i ddim gyda llaw, dwi'n credu, i dod i'r sefyll gylch hyd yn oed. Ond ar hyd y blynyddoedd, dwi'n mewn sioe, dyn ni fod mewn patio bechgyn, a mae'r cyfeillgarwch mae rhywun yn ffurfio gyda pobl o bob man, a rhywbeth sy'n aros gyda chi yn byth. Mae'r ffrindiau nes i pan o'n i sioe merch y blodau, enghraifft 1985, Eisteddfod Caerdydd. Maen nhw'n bobl dwi'n siarad yn nhw'n ddyddio, maen nhw'n ffrindiau dar i'w hyd. Ac o ran Cymreigdod, mae Cymreigdod yn y cwm, mae addysg Gymraeg yn anodd yn yr ardal hon, achos mae pobl yn dueddol o feddwl, mae plant yn dueddol o feddwl bod y Gymraeg yn rhywbeth ar gyfer y stafell dosbarth. Mae'r Urdd yn profi nhw, mae iaith fyw iddi, iaith i fynegu cysyniadau anodd, a mae'r Urdd yn rhoi na i. A sy'n brofiad oedd i gweithio hefo'r genhedlaeth nesaf a cael gweld nhw yn mynd trwy'r un pethau lle yn un paratoi i wneud hynny? Ti'n mo beth? Esiatig yn meddwl, mae'n rhaid i fod o ddifri gyda'r bobl yma. Mae fwy'r amser ni sy'n chwerthu, maen nhw'n bobl... Mae doni ar y feddau gyda nhw, ond o'n nhw'n ffraith, o'n nhw'n ddiflewyn ar dafod, a dwi wrth y modd gyda hynna, a dyn nhw'n di newid dim. Mae'r plant, mae'r bobl gywir yr un peth. A roedd y gwaith yn anodd, mae fod yn anodd wrth gwrs, achos mae'r wobr yn fawr yn diwedd, ond o'n i wrth y modd. A da chi wedi sôn yn barod bod Eisteddfod leni wedi dod i ardal eitha fwy di-Gymraeg na ardaloedd eraill. Da chi'n falch o weld hynny? Mae mor bwysig, allan ni'n gweithio chi. Chi wedi gweld faint o bobl sy'n dod yr wythnos hon, faint o bobl sy'n gefnogol i'r Gymraeg. A mae'r bobl yna'n barod yn aros i ni fynd atyn nhw i helpu nhw, i magu'r gwreiddiau yna nôl, i ddod â'r Gymraeg nôl i'r fro hon. Mae'r Eisteddfod yn gwneud job wych, ond mae rhaid i ni gyd fod yn weithgar yn gwneud hynna. A mae'n meddwl y byd i bobl yr ardal hon.